Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm, so, un wieder geiht. Ne'e Dag, ne'et Elend. Ja, wat ik jo noch vertellen wull, ik hebb in de, also güstern in de, hebb ik 'ne Sitzung maakt, dor hebb ik poor Opdrääg ohne jo maakt. Un ik hebb mi dat sogor irgendwo opschreven, dormit ik jo dat vertellen kann hier. Wat hebb ik denn allens maakt? Wacht mal, ik mutt mal even den Zedel hier finnen. Dor is he ja. Also, toeerst hebb ik en Feld seit, hebb ik 15.000 för kregen. Denn hebb ik eenmal, ja, Dünger utstreit. Tweemal sogor, eenmal 18.000, eenmal 25.000. Denn harr ik Geld genoog tosamen, dor hebb ik mi disse Seimaschine köfft. Hier, de hier, dor harr ik knapp 100.000 tosamen, dor hebb ik mi denn de Seimaschine köfft hier. Disse hier. Un denn, oh Gott, Entschuldigung. Un denn hebb ik noch mal en Opdrag annahmen mit Seien. Ja, un dor sünd denn noch mal 20.000 bi rutkamen oder so. Op jeden Fall bün ik jetzt bi 73.000 Euro. Nu hebb ik mi överleggt, of ik jetzt anfang oder op Bauland spoor, wo ik mien Hoff hensetten will. Oder, dat is mi denn ja wat later infallen. Ik hebb ja endlich alle Saken bienanner. Mi fehlt ja bloots noch en Grubber. Denn hebb ik allens totiet bienanner. Ploog, Seimaschine, en Hänger. Ja goot, 'ne Eenzelkoorn fehlt mi noch. 'Ne Seimaschine för Eenzelkoorn to leggen, aver dat is nich so leep. Denn harr ik allens. Un egentlich was ik ja an Plaan, mien Hoff hier hen to setten. Denn bün ik hier dicht bi de Verkoopsstee. Dat sünd denn disse beiden Feller hier. Dat weer denn dissen hier. Hier hebb ik fröher al bi'n LS15 al mien Hoff drup hatt. Un wenn man dat denn köfft, denn kriggt man dissen Slag hier. Fieve un dissen Slag hier kriggt man denn. De kostet denn 140.000. Fröher, also ik harr mi swören kunnt, dat in de annere Version was hier noch 'ne Dörfohrt. Aver de gifft woll nich mehr. Oder weer de hier achtern? Nee, de is hier wirklich nich mehr. Dat sünd nämlich tosamen, wenn man dat gliek hier, kann ik mal hier kieken, Koort, wo is de Koort? Dor, Land. Dat sünd de beiden dor. De kosten nämlich ok bloots 184.000 kosten de beiden bloots. Un bi de Grötte, wenn ik so de anner Ländereien ankiek, de sünd wesentlich dürer. Aver ik weet noch gor nich, of ik dat hier maak. Ik kann mi mien Veehstall ok ja woanners boen. Ik wull ok ja en bietjen op Sülvstvermarktung maken. Ik heff mi vandage, heff ik mi Automaten runnerladen un so'n Verkoophüüsken. Dor kann man denn ja wunnerbor mit Gewächshüser bi'nanner maken un so. Denn kunn man ja eventuell ok Kohlsorten anseien un so. Un de denn verschüren. Ik finn, disse Koort finn ik ja moi, ne? Aver dissen Hoff, ik weet nich. Aver dor mööt wi mal sehn. Villicht heff ik ja noch 'ne anner Idee. Nu will ik aver eerst kieken, wat en Grubber kostet. Wenn ik mi en Grubber, wi mööt sehn, wat de Grubber kostet, de ik mi vörstell. Segg ik mal so. Grubber. De kostet, aver dat is 6 Meter, dat hest du. De kostet 68.000 mit 8 Meter. 8 Meter, de is nett so groot as de Ploog. De kostet 89.000. De kostet 68.000. De nehm ik al. Denn heff ik de ok. Denn heff ik al de Saak ok al von de Hacken. Details. Gifft dor noch irgendwelke Details? Nee. 8 Meter. Hett de nett de sülve Arbeitsbreedte wie de Ploog. Jo. Jo. Kopen. Torügg. So. Nu bün ik weer pleite. Nix mehr. Nix mehr heff ik. Nix. Ja. Dat is nu mal. Jetzt mal kieken. Ik meen al, ik harr en Opdrag annahmen. In miene letzte Sitzung, aver ik weet nich mehr. Düngen, Feld 34, dor gifft 22.000 för, genau. Feld 34. 34. Harr, maak de Klüsen open. 23, 29, 33, 34. Ach, dat is dat, dat Ding heff ik, dat heff ik ploogd. Dor bün ik mit Ploog bi ween in miene letzte Sitzung. Jo, stimmt. 34, dor weet ik, wo 't is. Dor weet ik, wo 't is. Weet ji, dor heff ik al mal, weet ji noch, dor heff ik mal mien LKW betankt. Heff ik 'ne Verfolgungsjagd mit den LKW hatt. Ik glööv, dat was ok dor. Ja, denn mal los. Mien Dings heff ik hier inlagert. Oh nee. Jüst nee. Spreek nich an. Ah. Übrigens, wat ik mal dor vertellt heff hier, as ik dissen Dings hier nee köfft heff, dat de Belüchtung von de Armaturen nich geiht. Dat mutt ik torüggnehmen. Wie ji sülvst seht, geiht dat. Oh, jetzt mutt ik Dünger. Doch, Dünger heff ik dor in. Ik wull jüst seggen, oh, ik mutt Dünger kopen. Ik heff ja gor keen Geld för Dünger. 61 %. Ja, dat langt, dor kummt mit hen. Aver vörsichtshalber, wacht mal. De Dinger, de dor staht, dat is doch ok Dünger. Oder is dat Saatgood? Disse Symbole, ne, dat krieg ik nie in Griff. Is dat nu Dünger oder is dat Saatgood? Dünger, wöör nich open gahn. Denn heff ik de ok foort von Hoff. Hey, du, wacht mal, wi sünd noch nich so wiet. Dor achter steiht noch een. Oh, nee. Noch 'ne Buhlen. So. Ja. Oh Mann, ik mutt dor weer en Huus. Ik mutt mal even en beten wat drinken. Entschuldigt bitte. Un denn mutt ik versluckt, ey. Oh. Ik mutt en verkehrten Hals kriegen. Dat gifft so Daag, ne? So, ik glööv, ik bün weer dor. Ik heff mal richtig dörhoost, aver richtig. Oh, Mann. Nu bün ik kaputt. So, wo kann doch 34 wullen wi hen, ne? 34, 34, 34, 34. Nich, dat ik dat vergeet. So. Ja, ik bün noch bi, ey. Oh. 34. De Claas hier is ja moi, ne? Aver de harr 10 Kilometer gauer fohren kunnt, ne? Villicht kann ik ja mal en beten dran rümschruven, dat wi de wat gauer kriegt. Irgendwie. So. 34? Hier is 42. Nee, hier bün ik güstern aver nich ween. Denn heff ik mi doch verdaan. Denn bün ik op 42 ween. Dat hier is dat lange Enn, seh ik dat richtig? Jo. Dit hier is dat dünne Enn, dat dicke kummt noch. Hett us Pappen ok immer seggt. So. Utklappen. Automatisch. Do, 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 do. Tuck. Jawoll, jo. Immer op 20 doon, denn beschleunigt de nich so, wenn ik de Seimaschinen mal ofschalte. Un los geiht. Juhu! O, Alt un R. Ja. Dor köönt wi mit leven. Ja, wi hebbt dat woll schafft. Ene Bahn noch. Oder twee. Dor lett ja eher nur ene, ne? Dat is so'n komische Inbuchtung hier. Aver man goot, dat ik de Streier hier noch opfüllt hebb. Dat harr sonst knapp worrn kunnt. Mal kieken, of dat langt, aver dat kummt woll lang. Lett de ganz noch. Oh, kann ik hier so dörknattern? Oh ja. Oh. Kriggt de Bööm ok foort en beten. Ah, hier is wat deper. Dor kann foort, hier, jetzt foort eenmal rüm. So. Oh, hier passt genau. Oh, fertig. Gor nich wieder diskuteren. Keen Dünger verkleien. So. Dat weer de. Dat weer de. Hebbt wi 20.000 mehr. 22.000. Ofsluten. So geiht dat. Heff ik denn noch wat? Hier is noch mal Düngen. 89. Ok 22.000. Dor fackel ik gor nich lange. Nehmt wi mit. Annehmen. 89, wo is 89? Ja, heff ik weer nich keken, ey. 89, 89. Dor sünd allens de Hunnerter. Ik glööv, 89 kunn hier woll irgendwo ween. Irgendwo ween. 86, 88, 89, bi'n Ponyhof. Ach, dat olle lange Deel. Oh, oh. Ja goot, dat reicht. Dor kann ik so hen, ik glööv, dor kann ik so henjöckeln. Ja, denn maak wi dat. Ja, ik jaag dor even hen, wi seht us denn weer, wenn ik dor bün. So, dor bün ik. Ik heff 89 funnen. Dat is en Slag. Wenn du von ene Siet na anner Siet fohren büst, also mi, denn krieg ik, weet ik nich. Ik verdöste ünnerwegens. De Bahnen sünd veel to lang hier. Un dat is allens so krumm un scheef hier. Man weet gor nich, wo man sik orienteren sall. Aver wie geseggt, dat is licht verdeente Geld, disse Düngeree. Geiht gau un bringt Masse Knete hier op disse Koort. Also, ik mutt seggen, 45 Minuten ünnerwegens un hebb al bold 40.000 verdeent. So, hier mutt ik jetzt mal rüm, wiel ik glööv, hier bün ik al ween. Ik mutt jetzt hier wedder. Ah. To, giff Gas. So. To, Mann, wann kummt de Inblennung, dat ik fertig bün? Oh Mann, ey. Oh Mann, ey. Ja, ene, de Bahn noch, den mutt ik doch mal hebben, wenn ik de richtige Översicht hebb. Aver dat duert ja noch 'ne halve Stünn, bit ik achter an de anner Siet bün. Oh, to, Mann. Oh. Ja, ik weet nich. Ik weet in'n Moment gor nich, wat ik vertellt hebb. Wenn ik weer bi'n Hoff bün un wi ofrekent, denn bün ik weer dor. So. Seh, ik hebb et schafft. Wi hebbt et schafft. Na, ut. Ofrekent, 22.000 dorto. Fertig. Wat? Feld 92 düngen. Nochmal 26.000. Wo is denn 92? Oh, dat is hier foort gegenöver. Wenn ik dat jetzt nich mitnehm, bün ik dösig. Aver ne. Aver weet ji wat, dat maak ik denn ohne jo. Dat bruuk ik jo ja nich noch en Feld andoon. 92. Ja. De nehmt wi ok. Oh nee, mutt noch anner Siet. Gott, dat is ok so'n Deel. Aver mit 28, ja, kummt nich an. Ik fohr eerst na 'n Hoff hen un füll dat Ding weer op.